Inu muyipatsa moto timu ya Malawi. Ena anali ku Mzuzu uchita phokoso kumeneku, usokosera kumeneku. Ena amene amalankhula kumeneku, bwana President, ndi amene amapereka malipoti abodza ku bungwe lija lobwereketsa ndalama la IMF. Ndipo lero ndimawerenga anduna zachuma atero kuti bungwe lija kunabwera mission yoti tithandize inu, popeza President mwayika zinthu poonekera pa mbalanganda. Bungwe la IMF lunena kuti ifeyo tithandiza dziko la Malawi, koma tikufuna tidziwe zoona zenizeni zabodza zimene boma la DPP limapereka. Bwana, dziko ili lili m'mavuto lero. Ena mavuto ana lopanga dala chifukwa boma la DPP limaononga, kumapereka malipoti abodza ku bungwe lobwereketsa ndalama. Ndiye akamasokosera zijamanena zija adayamba ndi press briefing, press conference, afuna aoneka nzeru lero atapereka malipoti abodza, atayika Malawi m'mavuto. Ndiye mavuto amene aja timawuza Malawi, chifukwa mavuto oyamba amene mdakumana nawo a President ndi amene aja wochita ulenga ndi boma la DPP. Powonjezera pamenepo mwakumana ndi mavuto a COVID. Powonjezera pamenepo mwakumana ndi mavuto azachilengedwe, Cyclone Ana, Cyclone Gombe ndi zina zotero. Bwana President, inu maso anu mwayika pa masomphenya. Munthu amene ali ndi masomphenya, zija amanena regional chairman zija, amayang'ana pa masomphenya, sayang'ana zimene akukumana nazo lero. Akhoza kuponda minga lero, koma maso ake amayika patsogolo. Akhoza kugwa apa, maso ake amayika patsogolo. Amalawi, ndikufuna kuti ndikutsimikizireni kuti muli ndi mtsogoleri wa masomphenya amene maso ake wayika patsogolo. Maso ake akufuna kutukula dziko la Malawi. Chiyambi cha chitukuko cha dziko la Malawi ndi zimene amachita lero, kutsegulira JCM Solar. Bwana, ife ngati anyamata anu amene muli kutituma kuti tikuthandizeni, ndivomerezane nawo a regional chairman, ifetu tikuthandizani bwana kuti masomphenya anuwo mkwaniritse ndithu. Amalawi, mavuto amene aunenawa, inu tumuli pakalikiliki bwana, simugona kuti muthane nawo. Tiyatsimikizire Amalawi kuti inde, zinthu zakwera mtengo, osati ku Malawi kokha koma maiko onse a dziko lapansi, koma President a dziko lino akuchita chotheka kuti mavuto amenewo tithane nawo, chifukwa chimene inu Amalawi mudasankhira. Ndiye limbani mtima Amalawi kuti muli ndi mtsogoleri amene ali ndi chidwi choonetsetsa kuti inu Amalawi mavuto anu athe. Munamva ananena mongodutsa kuti ngakhale nkhani za ulimi auonetsetsa kuti makalabu timanena aja ayambike ndithu. Amenewo ndiye masomphenya. Ena adaononga dala zinthu ngati zimenezi. Bwana President, ine ndikuthokozeni chifukwa cha mtima umene muli nawo. Ndipo Mose atakwera pa phiri akamakapemphera kwa Mulungu, ngati munthu nthawi zina amatopa, koma adali ndi anyamata awiri amene akakweza manja, manja akafuna kutsika, nkhondo nkuyamba uluzika, anyamatawo amamugwiriziza manja Mose kuti nkhondo ipitirire patsogolo. Bwana, ife ngati anyamata anu tikugwirizani manja kuti nkhondo imene muumenya tiwine ndithu. Ndipo nkhondo iyi tipambana. President, ife tikuthandizani. Bwana President, popeza mwabwera mmawa mkale lija, ndikuloleni kuti mnthawi imeneyi mulankhule kwa anthu ku khwimbi lili apa komanso ku mtundu wonse wa Malawi, chifukwa project imene mmatsegulira kuno ndi yopindulira Malawi. Ndikupempheni azimayi athu akudedza kuti mutiimbire nyimbo, mutizitsira President atilankhule. Zikomo kwambiri, President.